Kidavaki tiko yani kina yago ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani, Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. E qo Demesi Kakaya. Au na via kerea vosoti tiko kei Demesi ni keirau sega ni dara mai dua na isulu damudamu se sote. Ia au vakavinavinaka vei Tua ni vakananuma na Kalou oqo na siga marautaki tiko nikua na Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Right. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na neimami Valentine. O ni sarasara tu mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu, right, Viti FM Facebook Live, vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai. Io. Na Viti FM 92.2 FM na nomuni retio. Dua na ka na nomu kidava na coba tu mai na sote qori. Qo e fluke se o kota dina mai? Sega, au vakananuma kina na siga nikua. Right. Vei ira kece sara na noda Valentine. Vua na marama na watiqu, sarasara tale tu ga mai qo. Tina i Jone, vinaka vakalevu na veiqaravi. Io. Dina ga niu sega niu solia vei iko dua na iloloma ni Valentine nikua. Io. Ko ga au sa dau tukuna tiko vei iko, kedaru na Valentine's Day. Io. E veisiga taucoko bulia. Vinaka vakalevu Mike. Vinaka. Vei tina i Deborah tale ga, keu vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai. Keirau se, o yau sa vaka Happy Valentine's Day tiko yani vei iko. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na Valentine. Ko na sega rawa. Sa qai vei kemuni, tukuna ni nomudou na. Ai, o ira kila vinaka tu. Tukuna, tukuna, tukuna. Iko mo cavuta. Tina i Yavu. O, Toma Yavu. Happy Valentine's Day, Tina i Yavu. O ni vinaka tani o Dedi. Ena siga nikua. Cava sa soli vei Tina i Yavu me iloloma ni Valentine? Me soli na cava? Na cava, o keda dau soli loloma vei noda Valentine. Sega ni dua na iloloma. Sega ni dua. Sega ni dua na iloloma. Na mataka nikua, rogoca na yadrena, ko se mata. Au sa mani tara ga ko ga na vovo ni wai ko tili ga qo. Au cibucibu rawa vaqo me kida ga o koya. Happy Valentine's Day. Sa mataka ni qo vadrati ni tuna. Vakataki ko vosa ga dale ga na mogo tini Debora. Kevaka au sega ni dua na ka au solia vei iko nikua, au vosota, au via tukuna ga vei iko nikua macawa lala. Ia ka dina. Ai, me cau tale. E se Putin tu ga qo. E dredre ga na veilomani, dredre ga ni se tiko na veika kece. Ia na ko ga ko tukuna mai kea. Na Valentine's Day, ko e veisiga. Ia na soli loloma na gauna ni Valentine sa na bula beka vakavavalagi. Io. Ia vei kedatou me Valentine's Day tiko ena veisiga taucoko ni nomudrau bula vata. Mo na tukuna tiko vua, I love you. Right. I love you. I love you. Full speed, no break. Ka dina. Ka dina sara. Me kakua ni dua na, me kakua ni o vosa marimari ga vua na imatai ga ni gauna o fix-taki koya kina. Oti ya sa yaco tiko mai na gauna oqo sa mai vaka me luluqa tiko. Ka dina sara. Na I love you ya e sega wale ga ni vosa tu me vaka na cagi na manumanu me vuka tu. I love you me vakaraitaki sara mai na veiqaravi nomudou veivuke vei koya. E so na gauna o na sa cakava tu ga na veika kece i vale. Kila, so na gauna o na, so na gauna dau tauvimate, so na gauna o koya na wawale. Iko veivuke mai, sasamaki mai, mai seni kana mai, sava na isulu. Ya na Valentine's. So vaka me sa dau cakava na cakacaka ni marama, so vei ira na, vei keda na turaga. So sa qai spoil tale tu yani. Io. Valiku ga, valiku. Kua ni kauwaitaka ya, kua ni kauwaitaka. E? Iko taci, ni o drau dau taubale vata kei tinai yavu i taoni. Kemudrau dau. Na ka qo na lako tu ga. Na cava qo na siviara. Sega, o drau baleta dua na ka au raica tu, au dau raica vakalevu. So na gauna, ni da dau sobu na taxi se sobu na basi, o ta sa lai liu sara tu, o na qai muri. Io. Io, kemudrau dau taubale vata sara tu ga se. Sega. Au sa mada ni dau vei ira na veitauriliga. Sega, au sega ni tukuna veitauriliga, na taubale vata tu. Io, tu na gone, kete au na tu vaqo, keimami a dua tu na gone, rua noqu gone, dua vei koya. Liu tu iko. Liu tu, au taubale tu vaqo, ni au bibi, au na vinakata vakatotolo. Au tamata lailai qai rua na gone. Au sa dau raici tiko vakalevu. Mo tolo tu na matamu, via silaki tu vaqo. Na lairo. Au dau raici tiko vakalevu, sa levu na gauna sa da sobu na lori. Sa wagugu ga o ta i liu, o na mai muri, sa sega ni via kauwaitaka o koya na ni taubale tiko mai muri o nodratou na. Io. Me rau bau taubale vata tu. Right. Me rau na kilai tiko vaqo, oi, o Mister kei Missus Ouch qo. O Mister kei Missus Kakaya rau taubale. E vakasamataka na imatai ni gauna drau a veitalanoa kina, sota kina ko na nomu kamikami. E? Dua, rua na macawa, vavula. Na gauna vaka me sa tarai me sa tiko ni solisoli. So na gauna sa da qase mai vaqo, sa da lai qase tiko tale na marama. O kida vaqo. Me baleta beka na kedra itubutubu. Me baleta beka na kedra itubutubu. Sega ni rawa, sega ni rawa. Never! Sega ni rawa. Kill it! Tovolea meda na vakanuinui vinaka tiko yani ni Valentine's Day. E Viti taucoko kei vuravura, au kila ni da marautaka tiko nikua. E so sa tu qo vei na so na vale ni kana. Rau lai dinner date beka kei nona Valentine. Qori. Keitou mamusi ga tiko ni keitou na Dredre Ga Mo Cegu. Ka vakanuinui vinaka tu yani na vale ni kana drau sa dabe toka kina qori. Rairai sa waqa toka dua na kena kadrala. Drau sa vakarau marautaka. Uvuca rawa qo. Vakayakavi. Vakanuinui vinaka tu yani. E so e Valentine tu ga i vale, dua beka ga na tavaya red wine, rau marautaka vata toka vakaveiwatini ena yakavi vinaka nikua. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemuni kece sara na marama tina, kemuni vei keda kece na turaga tama, na Valentine Day. Eda marautaka tiko nikua na vanua cava ga o marautaka tiko kina qori, sa vakauta tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, na vakanuinui vinaka. Ena veitokoni vinaka ena yakavi vinaka nikua, keitou na vakavinavinaka tiko vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au na via vakabula tu ena yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua i Sunshine Coast mai Queensland. Io. Bula vinaka Pio Tabua. Right. Au na vakabula tale tu ga yani na Motomoto ena vuvale nei Lepani. Vinaka vakalevu na dau sema tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au vaka tale ga kina vei John Nasiriti mai Nabobuco, Naitasiri, sa vakabula tale tu ga o koya kei na lewe ni koro kece sara mai Tokyo, Saivo, mai na loma ni yasana vakauraga o Ra. Au na vakabula tale tu ga yani Wiluna, Wiluna, Western Australia, vei Jiuta Nasausila. Vinaka vakalevu na dau sarasara tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, Jiuta Nasausila, sema sara tu qo mai Wiluna, Western Australia. Vaka tale ga kina vei Mel Saratu mai Hamilton, mai New Zealand, sa vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula tale tu ga vei Emele Radrodro, vakabibi tu vei kemudou vakaveitamani dou veitokani voli mai na bogi nikua. Nuitaki ni marautaki tu na veisemati ena Viti FM. Au na vakanuinui vinaka ena mataka se na yakavi nikua qo i Bila. Saunaka Nadi, keitou vakabula tu yani qo, keitou dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu, loloma yani vei Mike Radua kei Dems, qo ga o Tevita Soro, au cauravou ni Nasau, Moce Lau, vasu ni Waya Levu mai Yasawa. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi nikua. Rogoca na taro nei Taci. E, na cava? Oi, rogoca, vei kemuni na wekada. Eda qai vakasamataka, e, dau vaqo tu na noqu rai. Na gauna mai sucu kina o Avu. Awa, se bera qori, mo. Baleta iko nomu, oi, okay, nomu ulutaga lako gona mai. Okay. Na double celebration. So, na liu mada ga na vakanuinui vinaka na siga nikua qo. Vei ira na wekada, levu tale ga ra marautaka tu nikua double celebration tu vei ira. Baleta. Right. Valentine's Day, bau tale ga kina na nodra siga ni sucu. Tou na vakanuinui vinaka ni siga ni sucu qo vei noqu cauravou lailai, yabaki 5 nikua. Happy Valentine's Day, ka vaka tale kina nona siga ni sucu nikua, o Temo Hikaru Raibevu. Happy birthday. E vuli tiko o koya na Rees School Primary School, vakabibi tu ga vei nona tata, vei Temo kei Raibevu, vakanuinui vinaka turaga tau, turaga ni Kalabu. Sema sara tu ga na gauna qo mai vanua tani, e lai qito, na wekada qo mai Varanise. Sa dina. Ia, ni se mate vata ya, na gauna qo dau taroga tu na yaloqu, na gauna mai sucu kina o Avu, o koya sucu sara tu ga na gauna ni Father's Day. Ia. Kila vaka au marau o yau, e? Ia. Ni vaka me Father's Day gift. Ia. Ena Valentine's. Me vaka nomu ulumatua. Noqu ulumatua. Ena Valentine's, au qai taroga o yau, e? Vaka o ira qo ra sucu na gauna Valentine's Day. E a cakacakataki, au qai dau vakasamataka. Na gauna e tekivutaki kina, me ra time-taka donu me mai sucu qo na Valentine's Day. O time-taka ga. O wilika ga na kena vula vata kei na kena tiki ni siga. Drau sa veitalanoa vakaveiwatini. Me da sa dua na luvedaru me qai sucu ena ika14 ni siga ni vula o Feperueri. E rawa. Drau na cakacakataka, drau wilika vakavinaka na kena vula. A tekivu cakacaka sara qo. Baleta o ira drau wilika vakavinaka na kena vula. Na gone dau vica na vula e keta. Ciwa na vula. Qori ko sara ga. Kena ibalebale raica qo Valentine's Day qo, February minus 9. Kena ibalebale iko rawa ni tekivu caka gone. March, April, iko rawa ni start na April. April, May, June, July, August, September, October, November. Levu vei ira na gone, me ciqomi tu nikua nodra siga ni sucu. E yacadra tiko, e tiko e loma ni siga ni sucu, keitou kacivaka tu na retio, e yacadra tiko Valentine. Io, Valentine baby. Ira kece na gone era dau sucu ena gauna ni Valentine, era dau vakatokai qori na neitou Valentine baby. Iko na kila sara na gone qo, e sucu ena ika14 ni siga ni vula o Feperueri. Io, vakacava o ira qaqa na rakavi? Ko cei na yacadra, vaka qo Valentine's, Valentine's baby. Rakavi, gone ni World Cup. Iko mo rogoca ga dua na yaca ni kailau ya, ko a tukuni ke ko dua na siga. Ko na yaca balavu ni kailau, Tevita. Io, e vakaevei tu? Ia saka, na nomudrau cakacakataka ga, drau wilika na kena vula, baleta na gone, o koya e bucini ena loma ni dua na kete ni dua na tina ni gone, ni bera ni qai sucu, ena loma ni 9 na vula. Kena ibalebale, drau cakacakataka na gauna ni nomudrau na tiko vata, me yacova na gauna ni nona bukete, loma ni 9 na vula, me na qai sucu, me donuya na ika14 ni siga ni vula o Feperueri. Sa tekivu na siga cava na April, April. A? April, May, June, July, August, September, October, November, sega, April, May, June. Me start toka na June, e? Okay. July, August, September, October, November, December, January, February. Voleka. Toso i muri, dua na vula. Ko ni kila, ko ni kila o iko. Sa iko start na vula cava? Se macala, June. Okay, lako mai na June, April. Start na April. Okay, qai nomuni na cakacakataka na fika yani. Iko lori matamu, sa na start sara mataka. O na tonoka na matamu. Kevaka sa berabera ga i taci, sa rawa ni o drau cakava sara ga ni mataka. Cakava ni mataka me cecebuya. Sa suka sara ga ni qo. Me cecebuya na drau. Sa suka ga ni qo mai. Ni qai sauma mada na nona taro na taciqu. Io. E vinakata tiko o koya me dua na nona gone. O cei taroga? Me, e vinakata tiko o koya e dua na nona gone me sucu sara ga ena ika14 ni siga ni vula o Feperueri me rawa ni vakatokai me Valentine. Dua tale na taro qo. Au qai dau vata, a cava me sa tekivu cakacakataka o koya na vula cava? Se cava na vuna a mai digitaki kina ika14 ni siga, au a diva na Valentine's Day me a tiko na ika29 ni siga. Me oti e va na yabaki me leap year. Me oti e va na yabaki eda qai marautaka. E kila me da vakarautaki keda sara ga na noda putting tu yani, saving tu yani, me da qai lai donumaka na. Ena comments ga qo ni Dredre Ga Mo Cegu Toka qori ra, ni sauma mada, ni tuvana mada mai na vula cava me tekivu kina o taciqu. E so na vosa vakalialia. Na vakavakarau kei na tutuvi pulou. Nona vakarautaka, e vinakata tiko o koya e dua na nona gone me qai sucu donuya ena ika14 ni siga ni vula o Feperueri mai qo. Io. Me rawa ni vakatokai na gone ya me nona Valentine baby. Turaga kei na marama, nanuma kakua ni guilecava, comment mai. Ei, da vakavinavinaka tiko ena yakavi edaidai. Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale vei kemuni na se qai sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu me vaka ga ni Valentine's Day tiko nikua. E levu na taro e vakatarogi keirau tiko kina o taciqu qo me baleta na Na Valentine's Day, na kena bucini na gone, na gauna cava mo calculate-taki na vula, au sa. Okay. Keitou sa qai mai toboka rawa na vula. Sa qai sema ki taci, kevaka iko na vinakata me dua na nomu gone, right, me na sucu ena ika14 ni siga ni vula o Feperueri na yabaki mai qo. Kemudrau mo drau na tekivu na nomudrau bucibucini ena vula o June. Io. Qo vaka ga na tei yaqona. Io. Sa vula o June, sa wilika oti o Auti yani, kemudrau na tekivu na vula o June me lai yacova na vula o Feperueri. Donu vinaka sara ga na ciwa na vula, right, na gone ena kete i tinai. Ko ni kauwaitaka na tekivu na tiki ni siga cava? Ko ni kauwaitaka. Oi, baleta sa ciwa na vula. Kemudrau sa tukuna tiko mai qori vaka mudrau saga tiko me vakauqeti au. Au kerekere. E sega, ena taro wale ga. Sega. Sega ni. Sega. Cakava. Cakava me misi. Io. E, vula o June? Io. E vula o June. Na vula o June. Io. Mo sa na tekivu kina i tamai yavu, ena donumaka sara na ika14 ni siga sa na sucu e dua. Me vakatokai me yacana o Babu Valentine. Ai, me vakacavi tamamu. Io, ka dina maqu. Ei, au a diva. E vakaevei tu mai. E dua tale na ka tukuna o vuniwai vei koya. E vakaevei tu mada na kena irairai, au kaya. Io. E vakaevei tu mada na kena irairai, au a diva. Me a donumaki kedatou na Valentine's Day qo, me kedatou se galala, me tou se cauravou. O, taciqu. Kemuni na TV na gauna qo tu. O, motela. Me datou se cauravou, me na gauna qo. Na gauna qo. O, right. Iko na TV na gauna qo. Au sa oti sara ga na Valentine na moce qo, sa biuti kemudrau sara ga dua na valenikana. O, moce. Waqa toka dua na kena kadrala. E waraka toci takoso. Waqa toka dua na kena kadrala. Drau sa qai dabe toka. Waqa takoso, moku. Na vosa ni veidomoni taucoko kila tu na ruku ni matanisiga oqo na cavuta ena bogi ya. Io, kemu tamiti bora? Au na vaqara. Ko ga takoso. Mo. Ga, kuita. Ko ga takoso. Sega, qai vosa mataka, kevaka me da toka cauravou tu na gauna oqo, e? Me donumaki tu na gauna Valentine's Day, segai. Au vakabauta e cancel sara na Dredre Ga Mo Cegu nikua. Ni sega bibi. E, ka. E? Da qai vakasamataki ira na single, e? Io. E, era sa raica ni ra sa veitauriliga tu na itaba na Facebook, e? Era na vakarau mai. Io, so era dau postaka tu, "I like single forever." Ia, e confiscated. Qo, dua e post tu qo, Elia Bulinalulu, vakaulika tu na nona ka. Da vakavinavinaka. O ira na vakawati, o ira na gauna qo era masulaki na watidra, era masulaki nodra itau, era masulaki nodra isolisoli. Io. Io, vei kemuni na dawai, vei kemuni na se bera tu ni vakaitau, se bera tu ni vakawati, se bera tu Elia Bulinalulu. Kemuni da masulaka tu na noda matanitu. Io, isa, ia, na vakanuinui vinaka tu na Valentine's Day nikua. E bula toka vakavavalagi, na ka ra kauta mai na kai valagi, da mai vakayagataka tu na noda vanua na Happy Valentine's Day ena noda vanua e Viti. Ia, ko ga au sa tukuna kevaka e dua na Valentine vinaka vei kemudrau vakaveiwatini, me Valentine tiko na veisiga taucoko ni nomudrau bula. Dina. Mo na tukuna tiko vei koya, "I love you, darling." Right, right. Dina ga ni sa vitu na luvedaru. O iko se vaka ga au se raici iko ena imatai ni gauna daru a sota kina ena ruku ni vunimua qo, neitou a kau matai ni gone yani ena nomudou koro. Ka dina sara. Ni da lako vaqo na soqo, sa da qai lai sota vata kei so na, io, so ra veiwatini tu qo ra sota sara tu ga na lakolako ni soqo vaqori. Iko a sota mai vei vata kei nomu Valentine? Qori. Comment-taka mai. Comment-taka mada mai. Iko a sota mai vei vata kei nomu. So na matai ga ni nodrau danisi na soqo ni vakamau ya. Io. Sa connect ga. Qai dabe, sa dabe vata. Sa dabe vata sara. A lako sara story. Levu sara na bogi. Se drau taba tiko ga. So ra sota mai loma ni basi, a qiri cala beka e so. Io. So ra sota ga na gone ni lotu. Youth tu ga, raici tu ga ni gone yalo vinaka, yalo vinaka, sa qai mai na true colour i tuba. Io. Se ka dina sara. So na da lai bulubulu se kau matai ni gone beka na dua na koro. O a raici gone yalewa qo ni a vakarau kakana tu ena dela ni. Ka dina sara. Na gauna ni soqo ya. O a sa kerea, sa qai kerea tu la nomuni naba. Cava na yacamu vua na Facebook? E? Sa tekivu sara ga kea na relationship. Na koro turaga qo i Suva, so ra vakawati ga vakayasayasa vata, e. Dau lasa vei au so na tavalequ ra vakawati tu ga vakai ira i yasayasa. So na gauna me caka na veivala, me sa dau, lako nomudou, lako nomudou. Qo, kau ga mai na beki qo, i cake qo, oti ga vica na siga qo, kalasi vaka me so, via, koro. Yanuyanu me lako sara, e. Qo sega. Veivala mai ra, kau cake ga i ka na beki. Vica ga na siga kau sobu tale ka. Kemudrau a sota vei vata kei nomudou na. Keirau a sota na vanua ni vuli vakatagi Raiwai, ko dau tiko kina ACD. Oi. O raici koya sara ga kea? Io, ko dau ko mai vuli do re mi fa so. E, au qai lako yani qai lai tomana na la ti do ko i cake. Ia, marautaki tu na siga nikua kei na kena itavi, so na vakasaga tu. Matai ni gauna nomu sa lamau e daligana, e, ko e via. Se sara ga na vutena. Sevaki iko mai. Matai koya, matai koya regret-taka. Matai au na gauna, mo drau raica na kequ itaba niu sekati. O, mai, ko sa raica itaba ya? Dua na gone raica. O, io, na ikavesa. Au dau veivakarerei tu vei ira na gone. Io, na nikua tale ga, i vale ni cakacaka qo na CFL, era keitou celebrate-taka na Valentine. Sa ra qai kau kece mai o ira na gone yalewa galala, keitou raica tiko mai cake. Era qai kau kece mai o ira na cauravou galala, sa qai lako na veisisivi taro. Kila, e kauta, e solia vei au dua na vakasama, na vakanananu. Vei keda na veiwatini da tiko, iko bau kila tu qori na favorite kakana kei nomu na, nomudou na. Iko bau kila tu qori na nona favorite color. Kila na matai ni gauna drau veitalanoa kina. Au qai raica, ena within 2 minutes, na nodratou veitarotarogi, sa qai tarogi lesu tale. Na cava nona favorite color o Alisi? A sega ni kila tale tu o cauravou, oti ga 2 na miniti. E? Sega, o kaya na nomu kila na nomu partner, ya dina na Valentine's Day. Iko kila na best kakana kei tiniyavu? Iko kila na best color nei nomudou na? Sega. A raica? Ya qo sa vakayabaki na vakawati. Vakasala vei kemuni. Sa vakayabaki qori na vakawati, iko bau kilai nomudou na vakavinaka. Mo kilai koya sara ga mai cake qo. Io, mo kilai nomudou ta vinaka tiko, ya Valentine's Day vei au. Au raica tiko na veisisivi taro, 2 ga na miniti. A guilecava tale o tagane na ka baleti yalewa. E au sara, e? Ena tarai rau ya. Turaga kei na marama, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au na vakabula sara tu yani ena ceva kei Europe, qo mai Georgia. Ratou rugby contract tiko kina qo so na gone ni Viti, o Peni Tubuna, gone ni Waibasaga mai Naitasiri, o Pita Yavi mai Wai. Cauravou ni Motukana mai Ono-i-Lau vata kei Tevita, cauravou ni Serua, Josefa ni Drava mai na Korosule mai Naitasiri, vata kei na veinanumi vakauta tu yani o Glenn Cakautini mai Lomanikoro mai Rewa. Na nodratou veivuvale kece sara ena noda vanua, ratou sa vakabula tu mai vei kemudou na cauravou qo ena ceva kei Europe, ratou rugby contract tiko mai Georgia ena gauna qo. Na vakabula tale tu ga yani ena Prakash Feeder Road mai Naduru mai Nausori, bula vinaka Sunny Boy, o Tukai kei Radini Sisilia, vakatale kina mai Nabunikadamu. Bula vinaka Nacadra vata kei Takoila. Sa vakabula sara tu yani o Father Tabalo. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ni daumaka tu na kena qaravi na itavi. Sa yaco vei na veitalanoa ni Valentine's Day qo. Io, keirau, au mai vakasamataka tiko ga na ka e baleta vale cakacaka, e? E ka dina, e? Kila so na gauna o ira na marama era sega ni tukuna vei keda na ka era vinakata. Vaka me, vei keda na cakacaka na turaga, e? Iko sa raica ni sa veimamacataka na lumu na. Ko ra mo so ni pamu, e? Se na, vola mada ga ka dua na ka vei iko. Era sega ni rawa vakadua ni tukuna vei keda. Kila na itukutuku, na ka yaco na valenivolavola ni ko CFL. Ena kauti au lesu tale qo mo na lai dabe vata neitou na mo na qai vakatarogi koya tale mada na ka veika na vinakata. Ya na qai Valentine's Day vei au. Kilai nomudou na vinaka. Kilai nomudou ta vinaka. So vei keda na marama sa da cakacaka, sega ni cakacaka tu o ta. Eda sa tekivu vaka me sa da veibeci, e. na noda veiqaravi, me vaka ko na sere ya, e vaka ga na bilo cicila. E? Sega na veilaroi. Au mataka lailai nikua, sa dede na gauna. Veimama ni 6. Au se moce tu, sa mai vakadreti au sara ga na marama na watiqu. Ta, io, ta, io. Ta mai Joni, io. Yadra, yadra, qai mada mai, qai mada mai, mai katalau mada. Au qai gole mai sa sega tale ni katalau gunu tiko. Katalau kakana. Isa, vinaka vakalevu Nalevu. Vinaka vakalevu na qaravi tu na turaga na tuakaqu. Dua na peleti kari to vinaka. Sa rauta mo sega ni mai cokitaki au. Na raisi, e kara mai vale, mo lai cokitaki, mo lai kara. Sega, sa rauta mo vakatotolotaki keirau me keirau mai lako sobu mai. Na ka na vakarau caka qo keirau sa mistaka. Au vakavinavinaka vakalevu na marama na watiqu na katalau vinaka. Mai dabe sara toka ga o koya, mai talanoa toka vei au, sa qai katalau tiko, au sa vakasamataka sa. Io. Na veimataka lailai kece qo warai ni vaqo. Ka dina sara. Sa, oi, nikua bagi na ika14 ni siga ni vula o Feperueri. Happy Valentine's Day tale vakadua vei iko, tinai Joni, vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka. Na kequ rairai vinaka. Io. Au laurai tiko ni kina qo vaka na Dredre Ga Mo Cegu. Au vakavinavinaka vakalevu vei iko. Right. Donu vinaka sara. Donu vinaka sara. Dou savata vinaka na isulu. Right. Yania vinaka. Dou qarauna ko ni gauna mo dou vakarau butu kina i tuba mo sa tarova noqu tekisi mo sa doki mai vale na cakacaka, dou tu tale koya. Tu mada vakadua, rai tale mai vaka, rai tale mai vaka. Veisiga. Io, mo rai lesu tale i katuba. Me raici au ga mo ko, tukuna o koya set, uro ga vei iko. Io. Dou step i tuba vaka, dou cata sara o koya me dua na noqu sulu vakataka qo, dua me veisivi tu se me dara tu vakaca, se me bulukau tu vakaca noqu sote. Kevaka e dua na ka e raica o koya ni sega ni taucoko vei au, ko dou tukuna, lesu tale mai vale. Dou saga o koya meu qai step out mai tuba, meu rairai vinaka. Ia, na gauna dou vakauro mai kina, e boost-taka tale vakalailai nomu morality, mo, kila, energy. Nomu moral value. Ia na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Momo Wili vata kei Estaria vei Autsuneivako. A veitokani voli mai na siga nikua, Dos tale ga. Kei ratou na gang ratou sema tu mai qo mai Lolobu. Ena kena vakanamata tu ga qo na draki katakata qo, sega tu na rawa na moce. Isa, o ira na marama, era dau vunitaka tu na veika baleti ira. Au kila mada ko na Valentine vaqo, qai vakacava ko ira na mataqali vata kei nodaru momo qori, Momo Wili. E, ko na bici keda. Io. Io, mai. Ni warai ni dua tu nona Valentine. Sa, o koya sara ga, lesu tu ga ni qo keitou na lai lose i vale. Dua tu na kena gunu yaqona, veidredrevaki, veitalanoa. Sa momo sa na viavia Valentine, cava tu ga. Sa na laga vei koya na sere, Basilini, Basilini, Basilini. Ia na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na noda draiva. Au dua na ka na noqu dau qoroya ira tu na draiva, bibi o ira na draiva ni public transport. Right. Ono so sa 4 na kaloko sa tekivu vakuvukuvu tu na basi. Se lako ga qo na veiqaravi. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na draiva ni lori, draiva ni basi, draiva ni taxi, draiva ni van. O ni veiqaravi tu na gauna qo, ke sega o kemuni, sega ni toso na veika tu qori. Ia sega tale ni keimami toso mai na dua na vanua ki na dua tale na vanua, keimami na pasidia. Ka dina sara. Ka levu kina na vakavinavinaka vei kemuni na vu ni nomuni yalodina tu na veiqaravi kei na matadredredre ni veiqaravi o ni kilai kina. Excuse me. Sa turaga na marama, sa keitou vakanuinui vinaka sara tu yani ena yakavi vinaka nikua. Dua ga na vakasala ena vuku ni Valentine's Day ena siga vinaka nikua mai vei au mada. Veilomani sara vakalevu, baleta na nomudrau veilomani ta kina ena drodrova sobu na bula na nodratou na gone. Vei keda na veitauvou, rogoca, trust e dodonu me tiko ena vuku ni veitalanoa oqori. Drau veilomani tiko vakadua tale. Drau veilomani ena vuku ni Valentine's Day. Keitou na dua ga ni tukutuku, dua na tukutuku, Mike. Valentine's Day qo, kua na qai tale na lai gunu yaqona, right, se i vei tale na vanua qai kena ta, suka ga na job qori, vakatolu sara i vale, voli vica vata na pakete boqo, ono dua na yalo ni katuni vei ira na gone, viritaki na pakete boqo, me ra wele tu kina na gone, drau gole sara ena rumu vata kei mami. Family planning. E, family planning sara. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni na wekada ena siga nikua, siga bibi, dau vakadua ga loma ni dua na yabaki. Ia e vakatoka na turaga na tuakaqu ni Valentine's Day na veisiga kece ga, kena ibalebale sega wale ga ni baleta na siga nikua, baleta na veisiga sa tu qo e matada, ka vakabibi na noda kila tiko na noda itavi, vakabibi meda kilai ira vinaka na noda Valentine's. Drau sa balavu tale tiko nomudrau vosa, au sa qai musa. Turaga kei na marama, me yacova na gauna eda veirogoci. Au sa via lai voli boqo. Qo na itokani Rocks Tabuta. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems Kakaya. E, vinaka vakalevu Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Drua. Tara qai mai sota tale ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Happy Valentine's Day, rua tolu. Happy Valentine's Day.